Kita nak berhenti masalah wudu. Setelah kita faham apa arti wudu pada luar dan apakah wudu pada syarah, dan nak dijadikan wudu itu apakah terhati datanya dikatakan rukun wudu kita makan. Kemudian tiap-tiap satu rukun dia ada punya syarat. Kena kata basuh muka. Apa arti basuh pada syarah? Lagi basuh. Bila sebut muka, apa maksudnya muka pada syarah? Kita tahu haknya. Manakala tanya mana hak tangan, begitulah bicara di sana. Itu bicara seolah-olah perkara yang rukun syarat. Bukan cukup dengan itu saja, mesti bicara ulang lawannya. Apa lawan rukun syarat? Mubtilah. Kalau yang membatalkan wudu, nak jaga juga, kenapa tahu juga? Jangan kita tahu rukun saja, syarat saja sudah jadi dah wudu, kita tahu dah apa yang membatalkan wudu. Mesti kita tahu kan? Apa yang membatalkan wudu? Ngaji pula apa yang membatalkan. Bapa kita nak mengaji kalau yang membatalkan wudu, supaya kita nak jaga wudu kita itu tidak batal. Kalau berlaku macam ni, kita tahu kalau wudu kita batal. Begitulah salat, tahu rukun dan syarat, tahu pula mubtilah perkara yang membatalkan salat, membatalkan puasa, membatalkan haji dan umrah. Kita kena tahu. Begitu juga iktikaf kita. Bukan saja kita iktikaf Allah yang ada, yang sedia, yang kekal, yang kuasa. Kita nak tahu juga. Mustahil kata Allah itu barunya, berbilangnya, lemuknya, tulinya, dengan apa dia akan bisu dan keluhnya. Kita mesti tahu. Kerana supaya kita nak iktikaf, maha suci Allah. Kita kena tahu makna bertempat, makna berjisih, makna arah, supaya kita nak iktikaf maha suci Allah. Kalau kita tak tahu macam mana nak mencuci dari ini, waktu kita mengaji benar najis, apa benar najis, supaya kita nak tahu apabila kenanya, kita mencuci dari itulah dia. Tapi kata apa kan, ngaji Tuhan dia, apa pula bicara tak tahunya Tuhan. Ngaji Tuhan yang Maha Esa, apa bicara yang Tuhan berbilang. Ada keperhati tak tahu. Supaya kita nak iktikaf maha suci Allah. Apa tidak? Dia sebut yang wajibat, sebut mustahilah. Dia sebut bicara, mesti nak tahu mubtilah. Kan? Itulah dia. Kita ni cara itu. Dan kalau yang harus, barang yang harus, dia pada orang yang tak ada. Ya apa? Ini maksudnya fa'il mungkinlah, fa'il mungkin atau terkuk. Buat ke semua mungkin atau tak buatnya. Ini maknanya harus bagi Allah boleh buatkan kalau mungkin, dan harus baginya juga boleh tak buat. Bila akidah harus ini, maksudnya kita perlu kepada kebaikan kepada Allah. Hanya kita meminta, jangan kita tekan dia. Sebab itu dah berada, kita minta hanya kita tunai perintah dia suruh minta. Ud'uni astajib lakum. Dia perintah kepada kita suruh minta. Manakala kita minta, berarti kita kerja satu perintah dia. Dan dalam hadis inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Sesungguhnya Allah Ta'ala berkenan akan orang yang mengulang-ulik pada meminta. Tak seperti kita minta ajak kali, tak apa. Kurang ada. Sekali dua tak apa lagi. Allah berkenan orang yang mengulang-ulik pada meminta. Al-mulhina fi du'a. Bagi kita minta, kalau ada cara angkat tangan kau, kita kau minta. Minta itu Allah berkenan. Maka kita minta juga tunai satu perintah. Tapi kita jangan perasaan tekan, jangan. Kerana harus bagi Allah buat, dan mungkin harus bagi Allah tak buatnya. Bila kita tekan, itu kena marah pula. Apabila tak ada ajar kita. Sebab tu ulama dalam guna doa, walaupun dia guna qiyamah, dia tak kata amal. Dia kata ini doa, doa ini. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kali kemanihum Rabbana munada al-aliyah. La pada asal kali terjemah la, jangan bagi la nahi. La nahi mana la punya mana larang, tegur. Tapi di sini ada kata lagi Tuhan. Rabbana hai Tuhan kami, la tu'akhidna, jangan apa mengambil
kelima yang sama, hati yang sama, jangan tapi dalam keadaannya wahai Tuhan kami, la doa benar, mintalah, begitu lagi, mintalah, jangan maafkan kesalahan kami, inna sekiranya kalau kami ada lupa, Allah akhtana atau kami ada kesalahan, mintalah, jangan maafkan kesalahan kami. Itu makna doa, bukan makna lagu itu kan? Kalau lagu orang tu minta, jangan. Awak kita asal, kita selaku anak kami yang lagi ayah, ada ajar. Jangan ayah buat macam itu. Ada. Kita selaku anak, ada. Tapi pihak ayah. Dia kata jangan. Boleh. Karena dia al-a'la, kita al-adna. Kita anak yang rendah martabatnya, maka yang tinggi martabat. Maka bapa berhak larang menegur anak, tapi anak ada hak melarang menegur. Cuma dari bentuk minta boleh. Minta kalau ini macam mana ayah jangan berbunyi. Ayah tak usah pergi kalau boleh. Betul itu tak apa. Kita ada. Begitu kita jauh. Doa hanya tunaikan surah Nabi. Kita doa dapat ganjaran kerana Allah perintah. So kita minta selaku Allah. Maka kita minta tunjukkan kita ni Allah. Kepada siapa kalau kita nak bertumpu, kepada siapa kita nak bermanja. La manja wala manja, la manja wala manja illa ilaih. Mari kita kata tidak ada tempat tumpu, tidak ada tempat bermanja. Manja-manja perada. La manja, tidak ada bermanja, tempat nak manja tak ada illa ilaih, kepada punya Allah. Itu tak ada tempat nak manja secara hakiki hanya kepadamu. Kalau manja kepada yang lain pun, yang lain tak ada apa pun, hakiki padamu saja bermanja. Cara jadi kita berdoa apa-apa jangan rasa tegang, jangan rogan, jangan ada segera pada pasangan. Biasa kita bila nak suatu kawasan tinggi isu kalau boleh sambung kaki tangan. Mana jangan rogan, kita nanti pula. Kita minta banyak bersuah pada dia, beri kita bersuah pada dia. Kerana syarat-syarat itu dia ada. Isi dia. Di mana akidah harus bagi Allah berbuat dan mungkin atau melihat. Nampak itu tak boleh tahu kan? Dibagi kebenarannya wajib, mustahil, jaiz. Wajib segala sifat yang mesti bagi Allah, wujudnya, hidamnya, baqanya, wahdaniyahnya, qudratnya, apa-apa kaum mutakallimat. 20 sifat hak yang kita tahu atas dalam tafsir. Bukan hanya 20 saja sifat Allah itu banyak tak terhingga. La uqsi sanatan alayhi anta kama asnita ala nafsik. Nabi SAW doa dari kita disebut. Itulah ulama kata segala sifat kamalan yang tak terhingga banyak, semua itu wajib bagi Allah. Itu dengan jadi ijma' dan ijma'. Seperti kita ijma' segala malaikat Allah ramai tak terhingga banyak di sisi kita. Kita ijma'. Hanya dia tahu 10 nama sebagai ketua. Dia ada tafsir saja. Begitulah sifat Allah banyak, kamalan tiap-tiap sifat kesempurnaan semua wajib bagi Allah. Tapi hanya 20 atau 13 saja yang kita tahu secara uraian saja. Itu saja. Bahkan ulama kata kita tahu yang 20 ini yang lain semua itu kelaziman bagi itu. Itulah sebagaimana kita tengok dalam isyarat mula-mula Allah mewajibkan ke atas kita waktu semayang 50 waktu kan, tapi ditawar jadi minta dan dengan segala Allah dengan 5 sungguh kita buat 5 tapi ganjaran 50 sebab satu semayang dapat 10, 5 semayang dapat 50, jadi kembali pada awal diperdukan 50 sekurang-kurangnya. Masya Allah, rahmat Tuhan. Kalau dia kekal 50 lah 5 yang pun itulah. Dia kata pada segala sifat yang wajib bagi Allah dan segala mustahilah dan segala sifat yang harus bagi dia. Dan melengkapi dia satu risalah ini juga melengkapi atas bicarakan barang yang wajib, sifat-sifat yang wajib ia yang menggunakan pada hak dengan nisbah zat segala usul. Bila tulisan tidak ada waw pasti itu dipanggil jamak tasir.
segala usul alaihi wassalatu wassalam. Bila orang menunjuk atas orang, nah dia kata satu orang rasul, dia punya Allah rasul. Itu mengharapkan segala usul alaihi wassalatu wassalam. Apakah sifat dia wajib bagi rasul? Iaitu dia kata tasdiq, amanah, tabligh, faqanah. Nah itu tidak juga bersyarah. Dan barang sifat yang mustahil pada hak mereka itu, yang mustahil pada akal, dengan nisbah hak mereka itu hak segala rasul. Walaupun rasul manusia sama seperti kita umat, tapi oleh kerana derajat yang Allah Ta'ala beri kepada mereka berlainan daripada kita biasa. Sebab itulah dia kata, Allah Ta'ala suruh dia kata, qul innama ana basyarum mithlukum. Kan? Ya akhir surah Al-Kahf. Mengkata Muhammad, kerana Allah kata dia nak terima sebab ini manusia sebab kami, tak perlu kepada manusia kerana kami juga mempunyai fikiran sendiri, kami juga ada kecerdikan, ada kepandaian, tak perlu kepada manusia itu saja. Yang sombongnya kata Allah Ta'ala, Rasul kata innama ana basyarum mithlukum, hanya aku seumpama kamu, aku sama seperti kamu juga. Dari segi aku manusia, dari segi aku anak cucu ada, sama yang kamu itu. Bila sama itu tidak jadi heran, tidak jadi kata Rasulullah tidak pelat. Sini pun ada pelat, benar tak? Tidak jadi pelat kan? Maka minum tak tidak. Kerana orang kafir di antara lain mereka tak ada mengakui Rasul kerana macam ini. Mali hadzal Rasul, mali hadzal Rasul ya'kulu ta'am wa yamshi bil aswaq. Apa Rasul macam ni? Makan, Rasul apa makan? Berjalan ke pasar, ke apa, ke kedai-kedai. Rasul apa macam ni? Dia anggap kata dia suka kata Rasul ni tak makan minum. Dia suka kata Rasul ni tak iman wala. Keluar diam. Itu Rasul. Apa Rasul? Makan minum. Ada tu melengkapi dari kata oleh Muhammad, katakanlah aku hanya manusia seperti kamu. Bila manusia seperti kamu, apa yang kamu bilang kepada kata tak aku makan dan minum, aku tidur, beristeri? Tak ada masalah, aku manusia. Tapi berlainan aku dengan kamu, yuha ilaihi, Allah wahyu kepada. Itu Rasul. Yuha ilaihi, diwahyu kepadaku, diberitahu kepadaku yang kamu tak tahu. Yuha ilaihi annama ilahukum ilahu wahid. Sesungguhnya Tuhan yang mustahak semua itu hanya Tuhan yang as-sahabah. Lepas tu dia suruh aku menyampaikan, ya ayuhan nabi baligh ma unzila ilaika min rabbik. Hai nabi, menyampaikan barang yang diturunkan kepadamu, kepada umatmu. Kalau sekiranya kamu tidak menyampaikan, dihukum kamu tidak menyampaikan pada semua. Sahabat tu dia nabi takut susu selimut dia takut. Nah, sebab tu untuk menjadi saksi bagi dia. Apabila di padang Arafah ketika dia sedang berbuka, Allah dia tidak tahu dia ucap banyak menyaksikan hal badautu. Tanya para sahabat beratus-ribu, adakah aku telah menyampaikan? Nah, maka dijawab na'am. Dia tanya sampai 3 kali, adakah aku telah menyampaikan? Dijawab na'am. Adakah aku telah menyampaikan? Akhir Allahumma ishhad, ya Allah saksikanlah. Jadi kalau kita nak tahu kata, kalau kita nak tahu kata belum sampai, nanti dakwaan kita bersurat. Sebab dia sudah menyaksikan selain yang ramai kata aku dah menyampaikan. Aku dah menyampaikan. Allahumma ishhad. Sebab itu kita selaku umat tolong menyampaikan sebagai menerima daripada pesanan dia, balighu anni walau ayat. Kemudian di hari ini sudah sampai dengan pakai keputusan kan, melalui macam-macam laluan. Apa dia azan, suara azan itu duduk di mana, maka penjuru alam sudah sampai. Bagi orang yang tak terima kan, itu berapa tidak ada jalan untuk berpasang. Inilah alhamdulillah nasib baik kita Allah menjadi
yang wajib ia pada hak segala rasul, yang wajib pada akal, wajib zat segala rasul, dan barang sifat yang mustahil pada hak pada akal dengan nisbah zat mereka itu. Nisbah kalau jadi rasul, dusta itu mustahil. Ataupun nisbah kita umat biasa, tak ada mustahil. Hanya harus saja, yakni harus pada akal, pada syarat haram, lain terjaga pada akal. Pada akal kita umat dan betapa harus pada akal. Yakni boleh jadi berdustanya, boleh jadi juga benar. Tapi orang jadi rasul mustahil dusta, wajib benar. Nah, itu berbeza. Apa dikata nisbah di orang jadi rasul? Nah, sifat sini. Nisbah kalau bukan rasul harus pada akal, boleh jadi dustanya. Kalau ada dusta, ada heran kan bukan rasul. Tapi kalau rasul mustahil dusta. Wajib pada itu sifat di mana? Wajib apa? Wajib akli, ada wajib syar'i sama kan kita umat wajibnya pada syarat rasul wajib. Kalau dia berdusta, dia berdosa, bahkan lebih teruk pada umat lagi, itu wajib syarat. Ini wajib akal. Nah, kata-kata daripada hak yang disebut zat jadi rasul. Dan pada yang harus dia, yang harus pada akal juga, yang harus pada syarat. Yang mananya? Barang yang sah pada akal berlaku sama kita, seperti makan, minum, itu harus pada akal. Nah, sebab apa? Kan orang kafir yang tak percaya kepada rasul itu dia kata rasul apa makan, rasul apa minum, rasul apa beristeri, siapa kata macam-macam ada tuduh kan kalau jadi rasul kan. Mereka sama Allah Taala menyatakan dari apa yang kamu rasa belajar tentang isteri bernama rasul beristeri, sedangkan tengok Nabi Tua Daud 100 Sulaiman 1000 sekali yang guntingnya 1000. Yang Muhammad berapa yang saya akan bila-bila siapa tak boleh terima macam-macam kata ini orang kami syubhat yang lalu dari orang yang tak beriman macam-macam waktu terhad untuk kami syubhatkan. Tapi walau bagaimanapun Allah menurunkan ayat sebagai jawab dan syubhat. Daripada situlah kita ambil, daripada situ kita orang yang ada kebolehan apabila berlaku syubhat atau keliruan mesti kena menerangkan. Itulah. Kalau gitu kau bila sebut kalau wajib, maka sampai di sini di masa kita pun cukup berbeda. Boleh lagi. Kalau pada ini kita nak tanya masalah banyak lagi, kata kemudian dia itu banyak dasar. Kini kita lakukan mata. Kita lakukan mata sebagai sambung mata kita. Jadi dia kata tadi telah minta daripada aku oleh setengah-setengah ikhwan Rasulullah li wa lakum al-hawasya'an akan bawa aku menulis baginya ada satu risalah yang terlibat dan satu risalah yang melengkapi ia atas bicara beberapa sifat Tuhan yang Maha dan segala dirinya dan barang yang harus sifat yang harus pada hak yang Ta'ala dan atas bicara barang sifat yang wajib pada hak segala usul alaihi wassalatu wassalam dan barang yang mustahil pada hak mereka itu dan barang yang harus dia lakar mai pada maka berkenan aku akan kita Syekh Ibrahim ini dia cerita kata setelah sudah setengah-setengah dia minta maka dia pun berkenan dia terima maka berkenan aku akan dia artinya akan setengah-setengah daripada ikhwan itu maksudnya yakni aku terima akan permintaan setengah-setengah daripada ikhwan itu sebagai mulai ajar wallahu bi'aunil 'abdi ma dama al-'abdu bi'aunil akhi atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah pada menolong hamba-Nya selama mana hamba itu sanggup menolong saudara. Supaya mampu kita boleh tolong belum. Allah senantiasa menolong hamba selama mana hamba suka menolong saudara tapi menolong orang lain. Ini kesamaan yang lain pula. Wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa. Tolong menolong kerja kebaikan dan yang
Perkenan aku kepada yang demikian itu. Apa demikian itu? Artinya demikian tulis dan pakai sana itu ataupun terima katanya. Maka berkata aku wabillahi taufiqu. Wabillahi taufiqu. Billah khabarun qadam at-taufiqu ya bagi mubtada muakhar. Nah, biasa susunnya at-taufiqu billah tapi pusing malih dengan billahi taufiq. Tapi orang kita kata tidak perlu wabillahi taufiq. Tapi karena baik wabillahi taufiq ada bagi mubtada muakhar dengan terjemahan yakni dan dengan Allah jugalah, dengan Allah sahajalah beri taufik. Ini ambil mana perkataan jugalah? Ini ambil daripada faedah biasa kaedah mubtada kalau dalam sekitar kita susun kata-kata mesti dia kita sebut dulu. Nah, kita sebut alhamdulillah. Walillahil hamd. Sekali-sekali apa pada ya? Alhamdulillah. Ada kata walillahil hamd. Itu balik. At-taufiqu billah, alaihi wa billahi taufiqu. Jadi asalnya hak dipanggil kata mubtada itu disebut dulu, hak dikatakan khabar disebut kemudian. Karena hak dipanggil mubtada itu dia panggil mahkum alaih, sesuatu yang mahkum ke atas mesti disebut dulu. Malah dari khabar panggil mahkum bih, sesuatu yang dihukumkan dengannya. Zaidun alim. Zaid itu ialah seorang yang pandai. Maka kita nak hukum kata seorang yang pandai, maka atas dapat pasti disebutkan Zaid itu ataupun Khalid itu ialah seorang yang pandai. Memberi taufik itu bagi Allah, dengan Allah. Tapi pusing. Wabillahi taufiq. Dengan Allah sahaja. Apa? Kerana kaidah kita apabila pandai perkataan maksudnya kaidah pada kata taqdimu ma haqqu taqdim yufidu al-hasr. Sebenarnya dia kena dulu ke mubtada, tapi dia paling letak mubtada kamunya nak membedakan hasar jo saja. Cuba iyyaka na'budu. Lainnya kata na'budu kami semua engkau. Manakala iyyaka akan engkau sahajalah kami semua yang tidak akan karena paling kita mahu bukan. Ini betul-betul batu jemu dengan Allah jual, dengan Allah sahajalah beri taufik. Tidak dengan yang lain. Apa kata ada kata. Apa maksud taufik? Artinya arti taufik waqaf yuwaffiqu taufik memuwafaqkan. Maknanya menjadikan taat pada Allah itu taufik. Kalau Arab khalqu ta'at bil 'abdi. Masalah kita cukup tahu bahawa perkara itu wajib, perkara itu haram. Kadang-kadang kalau kita tahu wajib, kita tak mampu nak buat. Tahu cukup tahu bagai wajib, tapi tak mampu nak buat. Ini adalah tidak beri taufik kepada Allah. Kita tahu bahawa sesuatu perkara itu haram, tapi kita tak ada daya upaya nak lari daripada yang itu bagi kita beri taufik. Tapi kalau diberi taufik oleh Allah, dapat kita menolak daripada perkara yang haram. Kita dapat buat apa segala yang wajib. Kalau diberi taufik oleh Allah. Sebab kita selalu kita nyanyi apabila Allah waffaqni ya Allah beri taufik dan mudahkan aku. Semoga Allah memberi taufik dan aku minta lebih kuasa kepada kita maaf. Itu ada antara sebab itu Nabi SAW kan ada dia pilih isteri dia antaranya ya Allah ini saja yang aku mampu. Pilih semalam pada tu aku mampu memaafkan apa yang aku tak mampu. Apa dia? Iaitu ijrari al-qahri, iaitu kasih. Atau aku tak mampu nak bersama macam kita. Isteri 9 pilih semalam tak mampu, tapi nak bersama
syukur nikmat Allah, boleh sembahyang dia syukur lagi, sudah kan syukur lagi, sampai boleh sembahyang di bukit kita. Kalau tak tahu kita mana boleh nak zikir kalau Allah tidak tahu kita. Maka kita boleh zikir, kita syukur lagi, boleh zikir, kita syukur lagi. Lupakan pada ingatkan pada, lupa nak menghitungkan pada, lupa lalai daripada ingat Allah. Dia syukur, dia senang syukur nikmat Allah. Tahu ke tak? Tapi kita orang awam juga berapa ganjaran. Satu situ ini dapat anak pokok kayu rumah dari syurga. Satu ini dapat minum ke satu bangunan. Allah Akbar, Allah Akbar. Jadi seronok yang kita silakan balasan ganjaran itu. Kita orang awam. Tapi kerja orang bawah dia lupa kan itu. Bawahnya dia syukur, tak syukur. Sebab itu Nabi SAW sekali-sekala dia sembahyang akan membuka kakinya. Yang kali kata oleh setengah sahabat di atas istri, bagaimana sedangkan Allah Ta'ala tidak memberi salam kata engkau inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu dzambak ma taqaddama min dzambik. Apa lagi yang engkau sebegitu kuatnya apa pokok kaki-kaki sujud sebegitu lama yang disuka oleh setengah istri kata meninggal dari sujud. Apa jadi bahasa Egel, sedangkan dia Rasulullah Allah jadi ampun semuanya. Apa gitu lah. Tidak dijawab ayatnya. Apalah aku ma'abdan syakur. Bukankah aku hamba yang sangat syukur kepada Allah? Maka nak syukur lima apa yang lebih besar pada dia pergi kepada dia Rasul. Rasul akhir zaman, Rasul akhir yang pada akhir, Rasul khatamun nabi. Itu lebih tidak ada daripada syukur banyak tu. Bekak kaki tak cukup lagi nak syukur lima. Itulah tauhid disebut semua tauhid walillah. Dengan Allah saja beri kuasa taat, yakni beri menjadikan taat pada tauhid. Kalau dapat tauhid insyaallah cukup kita yang kedua dapat tauhid kita jadi apa yang benar. Nah, syukur. Maka kita mengaji ambil bagian dengan pasal satu bagian syukur. Kita sembahyang satu bagian syukur. Sebab dari sembahyang segala amalan terikut adanya walaupun buatannya sedikit masa. Allah adanya takbir, adanya tasbih, adanya tahmid, adanya tahlil, adanya selawat, adanya apa dia zikir umum dan adanya doa. Dan perbuatan cukup. Ada kelakuan berdiri, ada kelakuan tunduk, ada kelakuannya duduk, ada kelakuan sujud. Cukup dalam satu rakaat. Mana maksudnya itu duduk at-tahiyyat, syahadat, kalimah syahadat mengandung ibadah, selawat ada, doa segala-gala. Allah cukup dari semua. Sebab itulah banyak sangat sembahyang. Saya juga berat rasanya walau sebentar saja. Tinggal kosong kadang-kadang sanggup puasa wal-habaqah menegak kepada makanan minuman dan siapa adung, siapa yang lapar, dahaga sanggup lagi pula lama masanya 12 jam lebih kurang sanggup habis sembahyang pada 10 minit. Allah berapa banyak, berapa ramai yang puasa dapat tapi sembahyang tak dapat. Puasa tapi sembahyang ada juga. Ini nak atas semua bulan ada tauhid dari ada taufiqu dengan Allah Jalla beri taufik. Artinya arti taufik itu menjadikan taat pada Allah. Setengah hari khalqul qudratil ta'at bil amri. Kalau Asy'ari kata khalqul qudratil ta'at menjadi kuasa taat pada Allah. Ini tadi Imam Haramain dia kata khalqul ta'at menjadikan taat pada Allah. Sudah banyak sampai di sini. Nampaknya kita belum cukuplah setakat dulu dan masalah kita lagi. Kita ada satu masalah itu.
insyaallah pada malam ini sekali lagi sebelum yang terakhir kita sambung tinggal sedikit lagi pada syarat dan sambungnya supaya apa yang mampu kita dapati. Nah, silakan. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.